Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Sahipsizler yeni bölüm analiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sezon finaline adım adım yaklaşırken dizimizde heyecan adeta zirve yapmış durumda. Karakterler arasındaki ilişkiler iyice karmaşıklaştı, olaylarsa kontrolden çıkmaya başladı. Hal böyle olunca biz de yeni bölümde bizleri nelerin beklediğini, hangi sürpriz gelişmelerin yaşanabileceğini konuşmak istedik. Videomuza başlamadan önce Devran ve Azize olmazsa bu dizi izlenmez diyen herkes videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizin ilk sezonu kaç puan hak ediyor? Gelin 10 üzerinden bir not verin ve yorumlara yazın. İlk sezonu genel anlamda nasıl buldunuz? En çok hangi sahnede etkilendiniz? Hangi karakterler size en çok içine çekti? Yorumlarda buluşalım, birlikte tartışalım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan sezon finaline doğru ilerlerken Sahipsizlerin yeni bölümünde yaşanabilecek tüm ihtimalleri birlikte değerlendirelim. Karakterler ne tür kararlar alacak? Hangi sırlar açığa çıkacak? Hangi ilişkiler sona erecek ya da güçlenecek? Hepsini ve daha fazlasını bu videoda sizlerle birlikte konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yeni bölümde bizleri yine duygu yüklü, çatışmaların giderek büyüdüğü ve ilişkilerin yeniden şekillenmeye başladığı çok önemli gelişmeler bekliyor. Özellikle Devran'ın Meryem'le resmi olarak nikahlandığını gören Azize'nin verdiği tepki son bölüme adeta damgasını vurmuştu. Azize yaşadığı hayal kırıklığını ve öfkesini daha fazla içinde tutamayacak ve duygularını etrafındaki her şeye yansıtacak. En dikkat çeken detaysa Azize'nin bu zor anlarında yanında beklenmedik biri, Hamiyet durdu. Aralarındaki buzların erimeye başladığını, geçmişin öfkesinin yerini dayanışmaya bıraktığını görmemiz mümkün. Hamiyet'in Azize'ye destek olması dizideki dengeleri ciddi anlamda değiştirebilir. Diğer yandaysa Meryem'in Devran'la evlenmesi yalnızca Azize'yi değil, Fırat'ı da çileden çıkarıyor. Abi kardeş arasındaki gerilim her geçen gün artıyor ve yeni bölümde bu gerilimin iyice tırmanacağını göreceğiz. Fırat şu an için büyük bir adım atmasa da sezon finaline yaklaşırken radikal bir karar vermesi çok olası. Hatta bu karar diziden bir veya birden fazla karakterin ayrılmasına bile yol açabilir. İzleyici sonradan gelen bazı karakterlerle bir türlü bağ kuramadı. Bu yüzden senaryo izleyici tepkisini de göz önünde bulundurarak bazı yüzleri vedaya hazırlıyor olabilir. Azize tarafında ise bambaşka bir konu işleniyor. Kendisine sürekli dayatılan çocuk doğurma baskısından artık tamamen yorulan Azize, son bölümde içindeki isyanı dile getirdi. Kendi hayatı üzerinde söz hakkı istiyor ve bu konudaki baskılara daha fazla boyun eğmeye niyeti yok. Devran her ne kadar Azize'ye karşı hala duygular besliyor olsa da içinde bulunduğu karmaşa onu daha fazla çıkmaza sürüklüyor. Ne istediğini bilmez bir halde bir yandan Meryem'le kurduğu yeni düzen, diğer yanda Azize'ye duyduğu vazgeçemeyeceği sevgi. Ben senaristlerin Devran karakterinden kolay kolay vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Onu tamamen kötüleştirmek ya da sahneden silmek yerine hatalarıyla yüzleşip Azize ile arasında yeni bir yol açma çabası izleyeceğiz gibi duruyor. Özellikle Azize'nin öfkesine rağmen kalbinde hala bir kırıntı sevgi olduğunu fark edeceğimiz anlar bizleri bekliyor olabilir. Azize'nin yaşadığı bütün kırgınlıklara rağmen yavaş yavaş yumuşamaya başladığı sahneler bu ilişkinin yeniden filizlenebileceğine dair ilk işaretleri verebilir. Yeni bölümde izleyiciyi yine gerilim dolu anlar bekliyor. Özellikle Meryem ve Azize'nin karşı karşıya geldiği sahneler ekran başındakilere duygusal fırtınalar yaşatacak gibi duruyor. Bu iki karakterin yüzleşmeleri dizinin temposunu ciddi anlamda yükseltiyor. Meryem her ne kadar Devran'la evlendiğini Azize'nin gözünün içine sokmaya çalışsa da Azize'nin içindeki sevgi kolay kolay sönmüyor. İlk başta Azize her şeyden vazgeçmiş, pes etmiş gibi görünse de Devran'ın ona olan bakışları, duygularındaki samimiyet Azize'nin de kalbine dokunmaya başlayacak. Çünkü Azize ne kadar güçlü durmaya çalışsa da Devran'ın hala ona aşık olduğunu gördükçe bu sevgiyi tamamen görmezden gelmesi çok zor. Azize ve Devran arasındaki bu yarım kalmış ama bir o kadar da derin aşk hikayesi dizimizin en güçlü damarlarından biri. Bu aşk yara alır, kopar ya da biterse dizinin reyting anlamında büyük sıkıntılar yaşayabileceğini düşünen sadece ben değilim. Pek çok izleyici de bu konuda aynı fikirde. İzleyicinin uzun süredir bağ kurduğu bu ikili
dizinin duygusal yükünü taşıyor. Dolayısıyla senaristlerin bu ilişkiyi kolay kolay gözden çıkaracaklarını sanmıyorum. Öte yandan Meryem ve Fırat gibi sonradan gelen karakterler bazı olayların ilerlemesini sağladı. Ama artık onların hikayelerinin belli bir noktaya gelmesi, hatta bir sonuca bağlanması gerektiğini düşünüyorum. İzleyiciler bu karakterlerle çok derin bir bağ kuramadı. Hatta zaman zaman onların varlığı ana karakterlerin önüne geçmeye başladı. Ve bu durum zaman zaman rahatsızlık da yarattı. Bu yüzden sezon finali gelmeden önce Meryem ve Fırat gibi isimlerin hikayelerinin tamamlanması dizimizin ana kadrosuna daha fazla alan açacaktır. Hatta onların sezon finalinde veda edebileceğini tahmin ediyorum. Yusuf ve Zeliha arasında uzun süredir devam eden gerginlik son bölümde adeta kırılma noktasına ulaştı. Aralarındaki soğuk rüzgarlar artık sadece ikisini değil, çevresindeki herkesi de etkilemeye başladı. Yaşanan çatışmalar öyle bir hal aldı ki, ilişkilerindeki bu kırılma noktası artık yeni bir safsataya geçmiş durumda. Herkes bu ikiliden güzel bir aşk hikayesi beklerken, tam aksine iç içe geçmiş duygular, kırgınlıklar ve yanlış anlaşılmalar üst üste geldi. Özellikle Buket'in gelişiyle birlikte işler daha da karmaşık bir hal aldı. Buket'in sahneye çıkması, Yusuf'un duygularında bir ikilem yaratmasa da Zeliha cephesinde ciddi soru işaretlerine neden oldu. Çünkü Zeliha için bu sadece bir geçmiş meselesi değil, aynı zamanda güvenin sınandığı bir süreç. Yusuf'un kalbinde hala Zeliha olduğu çok net, onu seviyor, ona değer veriyor. Ama duygular söz konusu olunca zaman zaman gurur ve inat ön plana çıkabiliyor. Açıkçası Yusuf'un Zeliha'dan kolay kolay vazgeçmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ancak olaylar öyle bir noktaya gelebilir ki Yusuf duygularını geri planda bırakıp sadece inadıyla hareket etmeye başlayabilir. Eğer bu olursa Zeliha'nın da aynı şekilde inatla karşılık vermesi aralarındaki bağı daha da zora sokabilir. Dizimiz 18 Haziran Çarşamba akşamı yayınlanacak olan 28. bölümüyle birlikte ekranlara kısa ama anlamlı bir ara verecek. Bu tarih aynı zamanda sezon finali bölümü olacak ve dizimiz ilk sezonunu geride bırakacak. Sezon finalinin bu kadar geç bir tarihe denk gelmesi açıkçası izleyiciler açısından oldukça sevindirici bir gelişme. Çünkü pek çok dizi sezon finalini çok daha erken yaparken bizim dizimizin bu kadar uzun süre devam etmesi hem senaryonun güçlü ilerlediğini hem de seyircinin ilgisinin azalmadığını gösteriyor. Uzun soluklu sezonun ardından verilecek kısa ara elbette hepimizi biraz üzünlendirecek. Ama aynı zamanda yeni sezon için büyük beklentiler oluşturacak. Benim de kafamda ikinci sezonla ilgili çok fazla tahmin var. Fakat şu an için bunları hemen paylaşmak istemiyorum. Çünkü dizinin gidişatına göre sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Ancak zamanı geldiğinde yeni sezon yaklaşırken sizlerle bu tahminleri detaylıca konuşacağız. Birlikte değerlendireceğiz.